Yan mga katiits, oh. Yan, oh. Klarong klaro. Yan. Yan pa. Yan. Anuhin natin. Ganyan natin. Yan. Nag-letter A siya dito. Pero nagdala siyang B. Pero nandito. Letter H to eh. Ito malaki yung ano dito. Daming deposit oh. Yan oh. Yan, i-compass natin kung ano yung direction dito. Direction.